Masih di Habar Prima, perwakilan delapan parpol nang memasang APK di perempatan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, diundang Bawaslu Banjarmasin Senin 21 Januari 2019. Tujuan pemanggilan ini untuk mengklarifikasi keberadaan wan kepemilikan alat peraga kampanye, termasuk pemilik APK nang rusak. Perwakilan delapan partai politik nang memasang APK di perempatan Sungai Andai, Banjarmasin Utara diundang Bawaslu Banjarmasin Senin 21 Januari 2019. Tujuan pemanggilan ini untuk mengklarifikasi keberadaan wan kepemilikan alat peraga kampanye, termasuk pemilik APK nang rusak. Ada delapan partai politik nang mintai keterangan di kantor Bawaslu Jalan Dharma Praja, Banjarmasin Timur, yaitu PKS, P3, Golkar, Gerindra, Nasdem, PAN, Berkarya, wan Partai Demokrat. Ketua Bawaslu Banjarmasin Muhammad Yasir, wayah takuni Prima TV, memadahkan, meminta keterangan pada partai politik ini adalah bagian dari investigasi terkait dengan adanya laporan alat peraga kampanye dari peserta pemilu nang rusak di Kelurahan Surgi Mufti atau di perempatan Sungai Andai, Banjarmasin Utara. Keterangan dari peserta pemilu ini, ujar Muhammad Yasir, dibutuhkan sebagai pendalaman agar permasalahannya menjadi jelas terkait dengan rusaknya APK tersebut. Pemanggilan ini, ujar Muhammad Yasir, kada hanya untuk peserta pemilu nang APK-nya rusak, tapi seberataan caleg nang memasang alat peraga di kawasan perempatan tersebut. Menurut Muhammad Yasir, walaupun secara aturan di Banjarmasin kadada titik khusus untuk memasang APK, namun alangkah lebih baiknya bila pemasangan alat peraga ini meminta izin secara tertulis terlebih dahulu dengan pemilik lahan, wan tetap menjaga estetika jua sesuai aturan. Kalau kita lihat ya, memang kalau kita memastikan belum bisa ya. Tapi ada beberapa baliho di sana yang tidak rusak ya kan, kemudian ada beberapa yang rusak. Ya, khawatirnya memang ada yang bisa jadi ada yang iseng, bisa jadi karena alam. Sementara dari beberapa orang yang kita mintai keterangan di tempat kejadian ini, mereka tidak mengetahui. Contohnya seperti apa, wakar, ya, kita tanyakan di sana, mereka tidak tahu ya kerusakannya kapan, kemudian siapa yang merusak, mereka tidak melihat seperti itu. Ini agak kesulitan juga kita. Sementara itu, masing-masing partai politik nang memenuhi undangan akan diminta keterangan oleh anggota Bawaslu Banjarmasin secara bergantian dari pukul 9 hingga 14.00 WITA.